ti vara ka m ba maa kana ti piɛbi ma ka chɛ o ko. Ni wula n-yɛ ba? Bɔ ka o niŋ a? Bihi yi zabira, a gurila bɛ zaa bee a gbaarila yino piɛbi ka chɛ yino? Boli ya yɛtɔɣa m-bala. Ni di daŋ nya a ya, fɔŋ ŋɔ na ni di nya a, ya ŋɔ ni di nya a. Ŋ-ŋɔ na ka a be, ka a daŋ gariti ka fɔŋ ni niriba zabira, a bɔrila fɔŋ maa ni so la ka o ti gooi ba bee a kpɛrila di ni. Di nya a ya. A na ʒi ma bɔ? A bi wum ni n yuli ba o? A nya ŋmɛri shɛli a ni ŋmɛ bia ŋɔ maa? A ŋmɛ kpaliŋkpaa, a ŋmɛ a zaa waabi. A ni chɛ ka a baŋ binshɛɣu din nyɛ ma. Dama n di mila binshɛɣu ni bɔra ka chɛ ka bia maa nya o kpee maa ŋmɛr o maa, ka a kana ti tooi nyini mali nyɛvili, to a kpalim kpaa ka a ŋmɛ maa. A yi niŋ yɛda ka n yina. Boy! Mujajo! Boy! Boy! Yoga! Boy! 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 Dimli ka zabila, dimli bi ʒiɛmda. Dimli yi yɛn pili, di ŋmanila diɛma. Di zom ninsala. A bi nyaŋ shɛli n-lihiri ka a boli di a pim ʒi ti jɛma. Tumbɔɣu lee tum ma la? Eh? Ka a kili kpihi daŋ yiɣisira, a yɛn shinimi kaman paɣiba ti kana, ka a yiɣisi lu lala bini ŋɔ maa n-saɣim m bukaata. Bɛn kamaana, to a gba ku kpaŋ maa maa din kamaana, pirima, a piri ka bɛ ŋmaligi na ka a lu, di ka taali. To n ni kana ŋɔ maa, n yɛn yɛl a mi ka a baŋ, a pala luhima lala kpili n-kpi, a pala luhima lala kpili n-kpi. Naawuni zuɣu n yi bi chaŋ maa maa zuɣu, shee je n-nyɛ man ba bɛ. Wasila. Naam, Mr. Ishmael. A mi daliri shɛli din chɛ ka m bɔla hotel ŋɔ maa ni na? Lala guy maa, a boyfriend n-daa bala. Nyini n-daa ku o. Nyini n-daa ku o! Mr. Ishmael, Abba, man diri bi tu ni a yɛli ni man n-daa ku o. Wula ka n ku yɛli lala? Ma ka jɛrigu jɛrigu n-nyɛ ma, ka a yi ku boy bee ka a ku so ka n ku baŋ. Salu! Salu! Wargi yan wan yu ciya. Ganda ganda hai, Salu! Salu, dijan wuni. Sai! Salu! Ti yab karina Mahami Nakɔriŋga, ti yab karina Asimaa Zoli, ti yab karina Alaasanti Pariga, ti yab karina Zibilim Kulunku. Yi nyɛla ban daa di kariga n-yi n-di ya ni. Naawuni zomiya nambɔɣu. yuwa ti yaai. Yo dede ka biɛbu neegi ka zaŋ ma na ti zali sochira. N yura zanduli ka chandi, n yi ba gba mi ka labiga. Di zuɣu dunia ŋɔ puuni sokam ni o yura. Man ku chaŋ de tiŋgbɔŋ vuhili bo ti lahi n-chaŋ ti di m bukaata ka ti ʒiya yiri m ba bo zuɣu. Ma ka mi nya dini. To, din ka ti ya de daliri maa, de yuuma maa ni daa ku kɔŋ zuŋɔ ni ku mɔri paɣa maa zuɣu di zuŋɔ yuma ayi m-bala. Ka, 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 ka daa ku ko sara maa, ni ko sara maa de yuuma maa, ka n ku zaŋ gbilli maa sɔŋ ka ya gbilli ŋɔ di pali paɣa ka di yina m bɛ kuɣa. To di nyɛ ni nyɛ dahili, ni ku nyɛ dahili m-bi sani, n kpuɣi gbilli maa chaŋ di ababu nti kɔhi. To ni ku kuhi ka ka ti niŋ binshɛɣu kam niŋmi ka di li kpuɣi o. Di zuɣu sokam sokam zaa yaa sokam zaa Naawuni zaŋ tiya n-tiya viɛla tim taba. N-tiya viɛla nti tima bee paɣa maa. O ʒiya maa a ni a ku tɛri ni a ku tɛri.